Ministériu Edukasaun hanesan empregadór ida iha obrigasaun atu selu profesores kontratadus sira. Deklarasaun ne'e hato'o husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares ba jornalista iha Delta Nova, Kinta ne'e. Dulce dehan sira asina kontratu ho Ministériu Edukasaun i hanesan empregadór iha obrigasaun atu selu ema ne'ebé asina kontratu. Maibé tenke iha evidénsia mak foin ministériu halo pagamentu. Hatene liu tanba saida to'o iha ne'ebé ona pagamentu sira-ne'e. Tanba ha'u asina tiha ona dokumentu, maibé iha prosesu atu halo pagamentu, por ezemplu, se profesór kontratadu, tenke garante katak iha pelumenus lista de prezensa katak ema ne'e hanorin duni iha eskola ne'ebá. Se nia la iha lista prezensa, mezmu ke nia iha kontratu iha Ministériu Edukasaun, sin, hanesan ha'u hatete baibain katak hanesan empregadór iha obrigasaun atu selu ema ne'ebé mak asina kontratu ho Ministériu da Edukasaun. Nia esplika kona-ba estatutu profesores kontratadu ba permanente, Ministériu Edukasaun halo ingresu espesiál ida, dekretu-lei ne'ebé entra em vigor iha loron 1 fulan Jullu 2023. Jacinta Siqueira, STL News.